وافتكر في منتهى حسن الذي أنت تهواه تجد أمرا جلل. واهجر الخمرة إن كنت فتى كيف يسعى في جنون من عقل. واتق Nam, axini wada xakuɲi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allahu Taala a tiganden dangi falle o ga ɲagana jomo a do xeeri a do legeri siru a do legeri moxo siri a ga na ɲoŋo suda a do dina ke famuyen ŋa a do na golli moxo be Allahu tabaraka wa taala a ga mulla. Annabi alayhi salatu wassalam a ga da xaranŋundi. O wa sallina ken ŋa annabi ɲime maxa gen Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah ga ri ɲa sababu a do ke xeeri xoore ga ri katta ummotonu ŋa. A yindi ndeɲa. Na ɲi kunŋa musulmaxu ke a yani Allah ken do i komo naxaŋa dina. Xo kallanke ŋa i maga dali suratu Ali Imran noxo nanti, إن الدين عند الله الإسلام. Idan ken bire keta, hadamarenme Allah gana ke musulma, a gana ɲaŋandaŋa an ga kefina dunkonu ŋa, an na Allah tiga, an na Allah nawari, an na mama. Xa xadi, an ga xenqene, a ya gani an na gollu ku deberi, ɲameri fini. Ma bagi noxon ŋa, kebe fini ŋa na la to bakiya. Idan axini, kundu ɲano i xa kuɲini, xa ga kuta su, xa ga noxu su, ɲaŋal hala su, Allah ga na ɲa ɲaŋal hala sire, o do xasuda. Tancaxa dantanto naxaŋa, noxon ŋa, o ga me simmandini, o ga kota kebe fana, o ga xaso kebe filla, o ga alhala kebe sikka, o ga kota kebe aljuma ɲani, o yi tu, duna kiyun noxo, ma duna koto noxon ŋa, aljuma ŋa, siginda be ga danŋa ya, kiyun noxon ŋa ya, ma koto noxon ŋa. Annabi ɲime ke sallallahu alayhi wa sallam a da ken bangandi. Nanti, kotonteno ŋa, ma kotanteno ŋa, a ga mposu juma ŋa. Nanti juma ɲani, koto ɲimmanke ŋa. Na toxo a da fini ko nanti kuɲa ke, kota yi ɲa juma ɲa, walla i yogoni ɲana juma ɲa xadi. Adama alayhi salatu wassalam, hadamarenmu lesiri, annabi ti a tege juman kota ɲa, a ro aljanna juman kota ɲa, a bogu aljanna ya, miri bagandi aljanna ya juman kota ɲa. A ti duna gana ɲi gil xadi a gilli juman kota ɲa. Idan, o ga juman kota ɲa, kota fasonŋonte ɲani, kota ni munnafa ga dang siri koton noxon ŋa, bal i da xanu musulmen maxa, an na ŋal halan cirondi juman kota. Fondanŋa annabi alayhi salatu wassalam a ga ti, duna gilli juman kota ɲa kudo, ken ga na ɲi ɲana, a na ɲi an ŋa moxo sire, an ŋal hala sire, an ŋa dina ŋa Allah ga na ɲoŋo suda. Ken moxan xadi, i da xanu musulmen maxa na gobondindi, gilli betiyu ŋa ga fet kunŋa nanti, a ɲani kutta ɲimme ŋa ndi. Betiyu beni ga sharia ke noxon ŋa, an nan fata ma bagiya. Sak nafilani, digamene do kuɲa batte, a gani salle, maxa salle fare maxa alayhi salatu wassalam, an na gobondinde siri, a ya gani finkonŋe, xo subhanallah, xo alhamdulillah, xo la ilaha illallah, an na gobondinde siri. Ke fini fare maxa sallen ŋa alayhi salatu wassalam. Nan daga wara xarsa Alquranul Karim na xara. Kesu, gol sire ɲani musulmen gan xaw nan gobondindey. Nan daga wara sadaqa, xarsa ken xanu gol sire ya an gan xaw na gobondindey. A do sefsir konŋe tana su, ma xeeri konŋe tana su, a do nasoro ɲamer fi sire, a do ni kaba bakka fi buren ŋa. Ken juma kotan xadi, a gamanda ŋa maremme, nke dan kencu, o ga sunxaso ɲa xadi. Idan o xaytu sunxason xadi, fasangontaxu be ga da. Sigira be ga da ŋayi xasun noxon xadi. A koton da wuruncu siroye be ga i da ŋaya. Annabi ɲime ke sallallahu alayhi wa sallam, a ga Alla ayun ŋure banganini o da ŋa, nanti gilli sunxaso ŋurfananta, i wa jinnan cetanu ŋa i yi i tongini, walla i wi sitini, walla i wi xarunu, walla i wi gadana. I na aljanna follaquncu su wuɲi, i nta follaq bane toxo a ga nta wuɲini, i na jahannama follaquncu texe. Idan, ke sunu manne kudo mumin ni nafese betiyen ŋa. Naam, sella ga na ɲi jinnan cetani ŋa ɲi no ŋa, a ga murtindini, walla a ga sankunden killun koyna ŋa, ma sankuyen killun koyna ŋa, ma ga bartunu an do gol siren naxa ŋa, ma ga lampundini, idan ken ŋa xati keta, i di kun xaru, i di kun tongi, i di kun citi. Soninkon xallen ŋa a toxando ko naxan keta, ay xo a toxanda ɲonki ɲa naxa, a toxindi ɲonki ɲa naxa. Naam. Kun pollaqu beni ga wuɲini xadi aljanna follaqu. Na jahannama follaqun xa texe xadi. Ken xay koyini xarsa, kudo na neman pollaqu ŋoɲi mumin ni ɲonkinin kane, a do na baranŋa na a yirwanda i danŋa, i ga laga betiye ke deberini, a moxo sirenŋa a do goboye yaxe maxa. Maremme ke xa tagumance lay bangene, o gana fayindi sirinŋa, gogotonde do taxasiye kamma, o yi yaxen ŋayi, o yi tunu, o yi yingineyi, sunxaso ŋa na ro, hadamarumun ga fanka be kita betiyun kamma. Hadamarumun ga moxo be kita betiyun kamma. A gani Alquran xaranŋe ɲa ba, a tafsiri ma ɲa gana ba, a gani xaran xotu xulle ke kundu ɲa gana ba, a gani tewe misidu ɲa gana ba, sallu ngani, nafila ni, farla ni, fenen gille kesu, an ga musulmo ŋalla, an ga hadamaremen poge be ŋalla gille musulmo ku, sunxaso ŋa na ro, i ga fanka kita ku gollu kamma i sirinŋa. Ida ay koyini nanti yonkinin karanŋa, yonkinin ŋa fanka kita, yonkinin ŋa sembe kita, a tagumance ɲani annabi ɲimme ke sallallahu alaihi wasallam a gar kubeni ko ken tagumance ɲani keya. Ay lakon xadi nanti wuro wuro gangundana i gangundini, a ga fisir ɲaŋano do gol sir ɲaŋano ŋa, a gi i tallan sakonini katte fisir ɲaŋe a do gol sir ɲaŋe. Nanti an ken be ga jomu murnu, an ken be ga xeeri murnu, li karma ŋa aqbil, jonkoyi, li karma rotowo. Waxatin pay ke, dimman pay ke, sanjanen pay ke, an na gol sirenŋa, an na gobondindi, wayri a dimman pay siri. A waxatin pay, a baran pay. Idan, gol siren xa da no nenge be ɲani. O ri tagumancu ɲogoni ko ŋa ndanŋa, Alquran xaranŋe, xaranŋunde sere danŋa, walla terinke sere maxa ga Alquran ya xaranŋa, walla ga allon fisire ɲa, walla sadaxa deberi, walla sumana tamundi kesu, a su kefeni gol sire ɲa. Sakka a gana gamanga an jakkan bagandini a ga gama sunxaso noxo ɲa xadi, ken cuna gol sire ɲa. Idan, farenti ken moxo ani ken gangunda xadi a na yille gangundini nanti, ya yemmenŋo, ya serenŋa, an ken be ga mulanna fibure ɲa deberi, manna fobure ɲa deberi, manna tara, a tandanŋa aqsir, mana taxu an battenŋa, walla kuti bakkey, mana defon taxu, bi mana ke toxononŋo, ke wara, ke soxondi, fete bakkey, idan, yonki ɲimme, ke ŋa xata tini manne, a tini a ke tamma tu, an na sunxaso ɲa. Ke tamma yingey, an na sunxaso ɲa. Idan ke kundu a da koy, gidu be ga fasangun taxu be ga sunxaso ŋa lagari dey, nema be ga sunxaso ŋa a lagari dey, ma tuwano ŋa ko nanti, sunxaso njonŋa di ŋa hinne ɲani, sunxaso naxane ŋa yampe ɲani, sunxaso legere ŋa xannun porande ɲani. Idan, kusu, mumini ŋa daga ni ɲaga Allah subhanahu wa ta'ala. Nanti Allah, Allah an ga nin nema, Allah an ga na ncuturi, an na yampi maxa, Allah an ga nin xannen pora bakka jahannama imbe ŋa, Allah ga no do sara non do mumin ni dammancu orommu, no su xannun pora bakka jahannama imbe. O ga taxe ke xerexeren kebe gonte falle kenniya, yaxaraxu do sunxaso, walla sunxaso a do yaxaraxu. Noxudun xullaxu ɲanta katta bayini ŋa, xerexere kamma, katta yaxaru ŋa, katta lenyaxaru ŋa, katta sara yaxaru ŋa, nanti i danŋa do simmande o su danŋa ya, sakka sara yaxaru ma yaxare none ŋa, an ga siginda su ya wuyin noxo ŋa, an ga na gida ɲaxare ya ba, an ga na baye, an ga na saxe ya, ma an ga na mame yimme ya. Naam, o na tandanŋa, fan, fan, fana, an na a ra ɲin kolla ŋa danxanaxun kamma, nanti, musulmaxu ke de, a ri katte i gondo yaxaren cuwa. Xo hadamarenmaxu o susu gane hadamarenmu ɲa, a nonun pilli ya gano ya, Alla sugandinde ɲani, Alla kite ɲani, a da ke ɲa yigo, a da ke ɲa yaxare. Idan, musulmaxu ke xa, a ri katte yigon do yaxaren cuwa. A lesirin xoni, beti golle ŋa fo gabe, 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 ganta ɲa golle dantanto, an ga ɲini, Alla ga i murunu i gumbaniya, a ga di yaxarun bagandi, walla a ga i murunu yaxarun baniya, a ga di i gun bagandi, walla a ga di kaba, fi yogoni a di kaba i gumbaniya maxa, walla fi yogoni a di kaba yaxarun baniya maxa, ma a di denindi i gu ɲa da, na ɲi taxenti yaxare nda ŋa, ma a di denindi yaxare da ŋa, na ɲi taxenti i gondan ken. Naam, kumpi dantanto i non, xa kebe gana fo gebende, a do dina ke lesiringen kebe, ken ni ya o su ko fo ɲani dina ke. Ke ɲa cigi gida ɲaxare, maxa raga nanti i go ɲa ncumini, an kenta sumini. Maxa raga nanti i go ɲa ŋurdun cikki nafila ŋa, an kenta wurdun cikki an ga nafilana. Haraga mu ɲa sunxason noxo. Sakka sunxason ŋa. Maxa raga nanti i go ɲa ncedexindini, an kenta sedexindini, ayi. Ma i go ɲa nxaw xaranŋa, ma i go ɲa nxaw xaranŋundini, an kenta xaranŋundini, ayi. Fofo gani fo sire ɲa, idan an do i gon cumbana a deberinden ŋa. Fo su gani fo bure ɲa xadi, a yan do i gon cu kamma na lato bakke na toxono. Ko fo ɲimme siroye ŋa, a taxu ku taxadu filli suwa kamma. Hagani igun nan ciro, yaxarun nan ciro. Naam, igun nan ciro, yaxarun nan ciro. O na len yaxarun mara, o na sirondi i maranden ŋa, o na len ɲigun mara, o ni maranden ŋa, o na a sirondi. Kudo ko fon na siro. Naam. Idan yaxaraxu do sunxaso, ma sunxaso a do yaxaraxu. Ken bire keta an ga na tu nanti sume ŋa ŋa. Naam, maremme gida ɲaxare xa da na tu nanti, ke masalanŋe noxon ŋa, kingu dantanto i non ŋa, i ga bakka ke masalanŋe noxo. A ya gani yaxare an na tu an ga na ɲi sumen noxo, fini wuno ŋa, i ga na ɲa ŋa, sumen ta sirono, walla an tan kamma wajibi me an na cumi. I ya ga na sume ncagata, mana i ga na jogi sumen kamma, sume ke bono, i ga na ɲi nongo sumen lanta ɲaŋini. Mana sereyan noxo, xara ga na ɲaŋana kuti bakka, illen do, jin do, kine kapallen maxo misal dangadi, xa madama ken pere, ke lojuru ga no ŋa, a ga ni fere ke, ladan pere ke, walla sare foro ɲa gani, idan an ga na kuti bakka illen do jinŋe yimme, a do kine kapallen maxo an da ŋa, na raga xo an cumiya, woyri sume ku, i di mor sumana na lato bakkuya. Xa ken ŋa da seriyan ken noxon, ken toxo feti sume, walla anta sahana, walla anta sirono, na toxo inti. Idan, gida ɲaxare an na tu nanti, allo sunxason noxo, allo sumi xason noxo, ke lojuru gantanŋo su, a do lojuru tana be ga laga sume ɲanxane bakka muslim. Imma an ga ri na tuga ba, walla tuga di ganta ŋa, an ga tamunde ɲa ro na batte ŋa, an na kuncutu. Naam, fere ke ga na ɲi no, ladan pere ke, sare foro ku, sumen tanŋa, idan kumbito an ni i tanga, an ni i siti, an ni i safa. Selle an ke ɲimme ga ma xara, gida ɲigo ga maxa, gida ɲaxare ga maxa, xoxone gene ba, an ɲagan xasa, yagan xasa ŋa. Ken bire an na tana bito ku jaten ŋa, a ni safa. Sunxaso ŋa na dangi, an ni tuga. O na tu xadi gida ɲaxare, na ko ŋa na noxodun xullahu nanti, an cuminten ŋa na ɲi, kiye keroye ŋa na toxandan ŋa minute 1 yimme, a tancakka 1. Alla da ke xosiri de, lada ɲagen de, a ri. Walla sare foro ɲagani i ga ri ta, ken ŋa xati mareme an na tu nanti, ken kota sume ŋa a bono, an na tuganaya. Naam, maxati, kiyen ŋa, a meri fene, mana, fere ŋa a meri fene. Ma kiyen ŋa kiyen ke siginda, fo mu toxo sumun na kuti, fo mu toxo futuro na kiɲe, feren xosiri, ayi, an na dunget Alla rokuton ŋa, Alla nde ke ŋurundan kamma, subhanahu wa ta'ala, yandan tago kundun. Idan ke fere kiten ŋa, yaxare an na tu sirin ciri. A ga na ɲi no ŋa sumen ta sahana. A ga na jogi sumen kamma sume ke bono. Na toxo fere ɲanxe ɲagada, waxatin cawa a ga ni kiyen tungaran kaxuye. Yo yere, o na wasande yogo dabari. Sella ga na ɲi, yaxare fay ke sasa a kiɲe waxati sumu kuti waxati. Xa a ke ɲami sumun kutu. A kiɲe sumu kuti waxati ŋa, xa a ke mi sumun kutu, xo a ma mini, a ma yige, a wo ken ŋa bana ta, ladan pere ke ri. Xa na ɲi ken xoni waxati ŋa a jofe. Kiyen tungaran kaxu nan duguta. A ladan xosiri, ke kota sume ŋa torantan ŋa a sahante ɲani tugadintan ŋa. Idan ke xa na labe gida ɲaxaren da ŋa, ma len ɲaxaren da ŋa, ma sara yaxare ɲimu da ŋa, musulmaxu ɲani, saxamonta kitun banganden ŋa. Naam, saxamon ŋo dinan noxo, dinan do ɲamede o nan caxamo, o nan ɲagu, xa kan noxu, a do kan dimma, a do nan ɲagu bak manne, a do nan caxamo manne koŋŋe, walla manne deberinde. Mona fini ŋa o ni Fatimiya. Idan Alla kiitun bangande, diinan xaranŋunde, saxamuntan lagana nanti na terinka, saxamuntan lagana nanti na ko, madama xaranŋunden polla xe ɲagani, a gama koŋi a tuyini kan moxo, a gama terinke a famini kan moxo, a tuyini kan moxo. Idan ladan pere, imma a na yanqa an cuminte, walla sumen naro a na ɲi an ga ladan ŋa, ku alhalani su sumen tanŋa, walla sume ke bononte ɲani. Kebe fere ɲagadi na sume ɲi dukane sume ke bono. Xo fere ŋa na ri kiyen noxo, o do kiye ke ga tunŋaran kaxun. Bane. O gari kebe xa ŋa nan kilun toxoy sirin cirin ciri. A ya gani, an kiɲe mini dimma. Sum kuti waxati ŋa, an ga kutabe, an ga tettebe, an ga debebe. Kiyen tunŋaran kaxuyen ŋaxati ŋa a jofe. A su suro, kiye ke a su tunŋaran kaxu a suro de. Xa an ga tini an nan daga minita, ma an nan daga yigeta, Alla danŋa a xosi yanqa, mana fere ke xosiri, idan ke kondu ken kota sumen ŋa, a sire ɲani, tugadin tanŋa. Wari kaman kallanŋunten daliya, ثم أتموا الصيام إلى الليل. An xa kiɲe wuron ŋa. An na tigiti anniye ke, an na kuti baka ige, an na kuti baka minne, an na kuti baka kappalle maxu. I go di yaqqe naxa, may xade di kin naxa ŋa, na wuti gilli fejiri tonŋunten ŋa na boxita, an na lato baka ku fini, an na sebeti anniye ke kamma xadi, ma manne, ma wurongal jofe, a wure na ma kiyen ŋa tunŋaran kaxu an ga kutabe, an ga noxumbe. Idan wuron ŋa na jofe keta, a wure na, an ga dimma kebe sumini, ke ɲeme, a ɲige wo, a mige wo, ladan pere ke ga na ri, misal daga ni, na ɲi ken xoni kiyen tunŋaran kaxuyen palle yani, fere ke yanqa, ken ŋaxati an cume kota ŋa, an kota an cume ke a sire ɲani. Xa sella ga na ɲi, fere ke an da kiyen loyen cawa, fere ke yanqaye, fere ke riye, a yan da kiyen tunŋaran kaxuyen cawa, idan ken ŋaxati, ken kota sumen ŋa a bononte ɲani, a kafini koto beni an gi tuganaya. Xarsa, yaxaraxu do sunxaso, ma sunxaso, ma sumi xaso, a do yaxaraxu. Na tu xadi gida ɲaxare ma baye, nanti an ke ɲaxare, an ŋa soro konpen ŋa, an ke ɲaxare, an ŋa kiŋun ŋa, an ke ɲaxare, an ŋa saxan ŋa. Naam, mun nafan po xore ɲaana an da ŋa yere sakka sunxason noxo. Kanbire kandimma, an ga na sabari, an ga na muɲi, wa an ga na an conde men xalisi an do Alla naxa ŋa, an ga da barajen kitande muru Alla maxa, an ga golle be deberini kuntu. Kello na manne hadise ya, a ga ron hadise be, annabi men ŋa ri ko sallallahu alaihi wasallam nanti, i be ga na sumkuta do kini sumana. Yigande ɲagani, ji ɲagani, fofo yige ge daga, ma minne ge daga, o sharia ke noxon ŋa, naam, an ga na kini sumana, a ga ri sumu nkututey. Waxati nga kiɲe, min waxati nga kiɲe, kutunde haqqati nga kiɲe. Farin jabi sallallahu alaihi wasallam, i na sumana ke baraje me kinaŋa. A ga fatiga fo bakka sumana ke barajun ŋa. An ga na sere bane ɲa futirindi, an ga na soro filliya futirindi, mare manne manne tu an ga na soro 10 futirindi, bal an ga na 20 sere futirindi, walla, walla, walla fu be ga ken kamma. An o na ti yere xadi, gida ɲaxare, a ra yi ke kitta ti kara gebe. Kara fana ɲani, sore kebe an ga sore. Sore kebe, an ga sore. Tonŋu, yogo na ti kagume ɲanda hirden baganti. Tayi, yigo ga na xalisin kini yaxare, an daga saxa, walla nda maro liti kan ɲime, walla nda ɲoxo liti, walla nda tiye liti. I ma sore, o yigana ba. Inti yigene. O ti taxun tiye ke kamma kundu ŋo ga yigana. Maro ke xa be gani ke moxo banani, ille ke xa be gani ke moxo banani. Wa hakada, a do kemme xawra, a do kemme xawra. Fo be ga lanti geni kundu magan cureya, magan biya, magan ɲaɲeya. Idan, yaxare, an cigiraŋa a xore ɲani sunxason noxo, an gan xawna, an kilun toxo duya, an do Alla naxaŋa, an nanganiyen xalisi, kudan na baraji xoren kita. Kudan na baraji xoren kita. Tayib, kagumen de hirden kini, xa kono gomundini, kono sorono, maga laga ɲani yokke, o ga jelne, o ga taxuna kamma, o ga samarini, a go daxunden ne, gana ɲa min fo, a go o dullenden ne, gana ɲa yige fo, an ke ɲaxare, an ɲa sigiranne ke. Nama fo gebe, yogo na ti yigun xay sorene lenki. Yo, al hukmu lil ghalib. A fo gebe ŋa, o ndo fo gebe ɲa. O kani noxo lenki sakka to ku kara ke, o kofoni noxo ŋa, soroyen po gobonna, yaxaru ɲa banŋe, i yani kinŋu ŋa, i yani soro konpo ŋa. Naam. Idan, ke kundu gida ɲaxare, an nanganiyen xalisi. Saxandege be an ga telle fana. Tanpiye be ga an ka ke do saxa ke terende naxa. Naam, nan tere kat saxa ke. La'alla an kan do saxa late ɲan. A ra wa ɲana. Ma i tinto ɲimme yani, xa an ga na da saxa ke xadi maremme. Lixe be ga saxa ke, o suitu. Jebere be ga saxa ke, o suitu. Naam, sela a ganta ɲa ke dimma kundu, o ga haqati ke be. Naam, ke ɲaga fe, o suyo saxani kutu, ɲaxatiye nga ye moxon be, xotiye nga ye moxon be, saran jebere nga ye moxon be, ke su an di muɲi an ceberi. Baraje ɲana nga kitta. An giri saxanga alli, allo soro konpe mantenga, yogoni nati jemberenŋe. Tayib. An do mannen me karanga nonga. Jebere, imbe. An do mannen me karanga nonga. Teteye. Aywa. Wala na taxu suwa ɲa kamma, xo o karni banŋe. Aywa. Suwa ke yogo a na ɲi a muku misiri ɲime tide. Tide ŋoro na ɲaxunŋa ma muɲi an nan ceberi gida ɲaxare. Maxa langandi, maxa keyindi, maxa cibandi, ayi, an cono me ɲuruwandi. Yaxanji ke be ga bakka ɲaxunŋo tide ɲagoro de. Walla nga gaz ke kara, nga barma ke kara. An gari ɲexello, ma an gari tiyello, barma ke noxo, tete, fo xoy santi kattanga, aran kitte, ma aran tanga. An na muɲi, an na sabari. Ken no xa nan xawtin man xadi, an na ti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah ya fonninga, n cagan kat Allahu wa. Bi maana musibo ɲana garan kita. Fo te ɲana a ga joxantanga. A ga santi kattanga. Xa maxa langandi. A yogoni xalle ke kaguma xudin tampindi. La, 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 la. Maremme soningon xalla ɲanta ɲexiniya. An ga ta ɲexiniya, an da taxu man kaman taxu, ɲexini ti Allahu subhanahu wa ta'ala. An na golli, an na sorogondi, an na topotondi, ke su an da taxun man kamma, alqiyaman kotanga na barajen poga ben kati Allah maxa subhanahu wa ta'ala. Faren ke ya ko, a ga ti yaxare, ga na sigi kine topotondenga, ma kine ga sowono tay. Yo, kine ga sowono tay kunga, a na ɲi an tallankute kamma. A ti ke yaxare ga na fati, na ɲi yaxare ke di farlan callun tanga. A di sunxason korosi. Fofo ga kamma wajibi ar korosi. A di do kinen naxan korosi. An ta kinen jambana. Faren ti ke yaxare ga na fati alqiyaman kota i wutuna danga aljanna folla kuncegi fay ke. Sugandi follaqe be ga lingan danga, a lono ti ken follaqe ya, follaqe ba ɲima ga sugandi nan ta lono ti ken ɲa. Allahu akbar. Idan janka gida ɲaxaru, o no kilun toxo dinanga siri, o no kilun toxo yaxaraxu, yaxaraxu feti lampuye, mana xo ga tini jase ɲani, yaxaraxu feti bonontaxu, abadan, yaxaraxu feti fallagankaxu, abadan. Na to Allah tabaraka wa taala ɲanda a su deberi, a yandi ke ɲa yigo, a yandi ke ɲa yaxare. Naam, yaxarin nanga ba, a ga ri xoron kane kita. Betiyen kamma, siroyen kamma, Allah n kannen kamma, ke ɲaxaren gebe ɲani. Ke ɲaxaren gebe ɲani. Idan, a fati banta nanti an ken nigo ɲata, soningon xalla ɲa do Allah na halliŋeni. Abadan. Allah na ɲamulla nan xoto. Abadan. A taxunu gollu ɲa kamma. A taxun dukurosinde ɲa kamma, a taxun Allah n kanne ɲa kamma. Idan o na tana tatana xadi, yaxaraxu do sunxaso, ma sunxason do yaxaraxu, idan an na an ŋaniyen xalisi an do Allah naxa, an ga tampiye su walla ke soroye. Saxandege, lo soro konpen ŋa sore, taxu imbe kara, taxu gazi kara, fona mbi, fona santi kattanga, maremme kisu, ma i gande ke ga siro, kutundi dimma ŋa na ri sumen danga, maremme an na kiɲi baranga. Allah. Tullunten cunari, i na yige, i na fugu. Maremme an ken simmananti baraje kitaba. Manga manga niyen xalisi. An ŋorono hadise ke noxo, hadise ke ga ti i be ga na sum kuta do kini sumana. A feti bane na xobo na kineyi. Na ɲa yokke na kineyi. A xayro na noxonŋa. O na faren digamu ŋoni famu. O na Allah ayi ŋoni famu, o ni gogoto siri. Idan an ken be ga soreni kata sumano ŋa, futiri ɲagani ba sakka. An be ga soreni kata sumano ŋa xadi, suxuri ɲagani ba sakka. Maremme, an ga niyan xalisi. An ga ayi an xenqo ke kutu. An na gira sukane masalan. An na daga ginen jongi. An na sore, i gande kena moyi, i na giri, i na rige, sado waxati nga ɲemene. Maremme baraji ŋanda. An ga na ŋa niyan xalisi. Idan Allah gando dema xalise ɲa, o ga fofo dagana liye, o ga girinan xennesu, o na baraje ɲamur Allah subhanahu wa ta'ala. Ma ɲa tinin jak, ma ɲa tinin ko, ma ɲa ti fofoya, ma ɲa ti xadi na teyne gaja, ayi, an ga niya ɲa xalisi. An do Allah naxa subhanahu wa ta'ala, an na barajen po xoren kita, idan kuwani, Noxudun xullaxu be ni karman karma, ku tancaxu noxo ŋa o geri wori, o ni kini me, o ga sunxaso laxfana ɲa, lenki juma ke kundu, o na Alla ɲaga subhanahu wa taala, Alla ga na timmande nowondi o danŋa. Idan, fini xoro filli ande meɲi, juma a siroye, a do sunxaso a siroye, idan ku su kofumantonŋa musulmen na durxoto, an na durxoto i noxo ŋa i sirinŋa, an ga xawna kebe deberi, idan xerexere gida ɲaxado na tandanŋa, tagumancu ɲan ko geri kinanŋa, sunxaso a do yaxaraxu, idan ladan pere ke do sare foroku kara an nan kilun toxiya, sore ke kara an nan kilu toxiya, tombe tana i noŋa, kinge tana i noŋa, kengene manne a gani yaxare be an gani sugundana ɲa, walla yaxare be an gani dumpillonte ɲa, walla nuxunte ɲagananŋa, ke xa xadi kinge tanani a ga ke tombe wure, yaxaraxu do sumenŋa, xa la Alla taxu tanni o na ri kattukunŋa, yaxarin dumpillonte, sumenŋa xotonan kamma, walla yaxare be a nuxunte ɲagani, sumenŋa xotonan kamma, an xan xawna mane deberi. Xarsa, xa masalanŋu ɲani, i godo me naxanŋa, ko fonciro killu, nawti gilli Jida FM ma, nan daga wara kaninŋa ya xerexere kamma. Alla ga na waxati yiruwante kinoy noxu su, moga xidi fete domeya, moga me simmandi, moga me noxudun xullaxu, o bire ke a ga sinon moxon be, o dinanŋa a ga sinon moxon be, o na ko meda, o na tarinki me. Masala ɲin xore ken manne a ya gani musulmaxu, a gari yaxaraxu sigindi sigirabe ya, hadamarenmaxu noxonŋa, sunxasonŋa, a do yaxaraxu, ma an nanti yaxaraxu a do sume. Idan maremme, an kilun toxo fini be ni ga sume bononi, an gani gida ɲaxare ya sakka, soroye ke xa karan xa da an nan kilu toxo, an na maxa digambure ko, an na maxa keyindi, an na maxa langandi, fofo garan kita noxonŋa, an na muɲi, an nan ceberi, baraji xore ɲana nga kitta, an ga kefeni yomunŋa, yomu ku beni farengati, be gana sumu kuta do kini sumananŋa, Alla na sumanan baraje me ɲa an danŋa. An xa be ga sorono, an be ga gomunini, maremme takke ɲana ndanŋa, inshallah, bire ke be an niye ŋana xalisi. Xarsa, o na ti xa danŋa o katta xettana Alla dungen kamma, o na sigi xa danŋa yere, xa do axi ɲaɲi domeya, Abdourahmane Faba, Ahmad ibn Ibrahima Sissoko, gille Sénégal tore deben Dakar, ton kamma. O na ti Alla ga na sunxaso ke timmande no wono o danŋa, na o sahanda noxonŋa, na i o ɲa a noxonŋa muslimu siru, battano Allahu taala ndanŋa, a falle xadi ma ga na dangi Alla dungen kamma, o ga jokkini ken batiya kamma, o ga jokkini ken ciroya kamma, mogan pati Alla ga na ɲoŋo danŋa. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.